Mae dyfodol adeiladu o fewn y waliau yma. Cyfleusterau arbenigol a gafodd eu hadeiladu i'ch datblygu chi ac i'ch gwneud chi'n gryfach. Mae eich taith yn dechrau rwan. Fan hon byddwch yn cael hyd i'r morthwyl a'r hoelion yn ogystal â'r digidol. Dyma lle mae'r newydd yn cyfarfod yr hen. Mae blynyddoedd o feistrioli technegau arbenigol yma yn aros amdanoch chi. Mi fyddwch yn cael ei dysgu drwy ddeunyddiau ysgrifenedig a thrwy gymorth ymarferol i'ch ysbrydoli chi i arloesi ac i greu. Rydyn ni wedi meithrin cysylltiadau cryf a gosod y sylfaeni ar gyfer eich gyrfa yn y dyfodol. Rhaglenni uwch sy'n cael ei dysgu mewn amgylcheddau gweithio realistig i'ch helpu chi yn elu at eich canlyniadau gorau posibl. Mae technolegau newydd yn aros i gael eu creu. Mae eich dyfodol chi'n dechrau heddiw. Coleg Cambria.